Seriously. Pachokanza kupalimalo zimene simukumbukira. Ine? Mwayiwala? Osakhala nali ntaledzera iya. Namde avumuka zimene azona. Nimapangira chimpewu zinthu zazibwana ngati zimenezi. Kwamba ndikulonjeza ndithu kulakwisa kwa ine konse kwati. Ndikukakumana ndi manager wanga wa nyumba. Oh, right. Ndiye ndimve kuti masamba wachokera kwa Mvahiwa. Baibulo makate. Iwe? Chani. All right. Tapanga. Ine tu masamba wa abweratu. Eh. Masamba wa abalatu. Eh. Iwe so alubira. Ine so Moyo. Wabwino kaiwana. Edi? Eh. Ya, ine sindiri bwino. Tithokoze. Tithokoze. Ntchito iwenda ba. Pang'ono pang'ono. Mmene mukuonera mutego timawerengesa. Kuti ziwe kuti chimene chikufunikira ndi chani chani kuti tikamapita kuoda. Ndikhale ngati ndaziwa zonse. Ehe. Imene lero ndiye ntchito. Edi. Kuteko munthu ukamapanga zinthu zako mwadongosolo. Zinthu zimayenda bwino. Ndizo. Ndikufunisisa kuna kuti mufike pa mwezi onena kuti muzipanga china chilichonse. You know, writing down everything. Chabwino. And making sure kuna kuti china chilichonse has been put in details. Chabwino. Ndikumapita kumakaoda katundu wanu ucha kumabwera choncho komanso ndikuyamikireni. Edi. Ntchito mukuigwira. Madam Farai zona. Kwa basi. Ntchito mukuigwira pano pa Shoprite ikuoneka kuti ayi kusuntha. Nathokoza. You know? Nathokoza madam. Pano. Inoyi. Eh. Ine nali ndifuso. Chabwino. Uje. Ankolonga aja. Agiri ng'ande. Agiri ng'ande. Kuti kuti umaganizo wawo ufuna kubwirisa munthu manager wawo uja. Amene achatu akanali nawo. Oh. They are serious, eh? Ndi ineyo. Ine ndimafuna kuti ndiyasokoneze maganizo. Kuti basi angoyiwala. Asamazikumbukire suzamani njala chani chani asamazikuti inuyo nokha muzigwira ntchito pati. Pano. Muzigwira ntchito panopa. Chabwino madam. Simunamvereko wina wake izi za anthu awiri eh. Simunamvereko wina wake amene amaziwa za mankhwala. Alipo. Madam imeneyo ni nkani. Madam imeneyo ni nkani. Kwani? Alipo. Kuti yoro kumasamba njati. Ndikata kwetu. Yeah. Uyu madam ndichonya amazisata. Kufuna tu munthu ongoyesa yesa. Iyo yi ndilina umboni makate Bible apa. Ulinawo chani? Ndilina umboni madam. Umboni wa mtundu chani? Anandipangira kwene kuti ndize ntchito. Madam, simungakhulupirire. Mason. Mason. Madam. Kuti ako ntchito ndinakulemba pano unachita kupangira mankhwala. Yeah, madam, mandifunsa kuti ntchito yake nditi. Zona madam ndikapange mankhwala ntchito yake shop yake ndikapangire mankhwala shop iyi. Oh shop iyi siyo pangira mankhwala. Madam, iyi yafika kuti mpaka pofusira mankhwala unapangawo unapangira shop yachita. Mudeke mtima pasi madam. Ine atandipangira mankhwala. Mukuziwa ndinakuzidwa udindo? Kwa. Poyamba ni masuka mamini basi. Mtangopita huku kundipangira mankhwala nanembedwa ntchito pompo pompo madam kukhala conductor. Ine nimaenda tuzathekerani thekerani. Madam simungakhulupirire. God come and see it. Nimaenda zathekerani thekerani ineyo. Mankhwala achikudzera mankhwala omweyo ndikuganiza kuchokera ku osuka mamini basi. Kundikweza kukhala conductor. Nangati ndi. Bwanji madam. Ndasintha maganizo. I think ineyo chimene ndikuyenera kuchita what I'm supposed to do is no longer to go to the singanga. Bwanji. Let me go fast for 3 days and pray. Madam, is going to change the mind. Mwazugadu mwachizungu. Ah? Lero mwazuga. Madam. I went to school. Eh, I know. I know. I am going to pray. I am going to pray and it is going to happen. Zako za mankhwala zako zokaya unapanga chani chani zimene zokhala nazo. Tapita. Madam Farai. Munthu ndauza bwino bwino unena kuti sing'anga alipo. Wakumasamba chetu ndi dolo mankhwala amaziwo. Munthu ndachoka ukoko. Andikweza udindo kupita kukonda. Atisana ndikweza wenu mankhwala ndaona kuti akupita chibwino apa. Wakubwera kuyendesa mabwana. Alright. Mwaona kwanaga ungati. Eh akazanga. Ayi sinaona. Inu ine simandiziwa. Ine ndi Jackson Chitsime. Muzimu nomwe amandiziwa ndi Jackson Chitsime. Mwandipesesa? Amuna anagama? Eh anagama amuna undineyo. Achoka pakanthawi kunyumba ako kwa basi. Ndiye nimaona ngati ali panjiko pa, kuona si panjiko palibe. Kuna kupanga bwanja mine. Iwe nyamata. Uli standard chani? Standard 7. 7? Iwe sikana? Neso ndi 7 iso. Wow. Kumalimbikira sukulu. Ya sukulu ndimafuna ulimbikira zona. Ndifuna ndikuuzeni ana inu. Mukozango ponya njanji ya sukulu. Mwataika. Muzalilira kuusi nditu. Muone ine. Sidi malephera tu class. Ine bambo ndi Jackson Chitsime. Woti class namba limene matenga ni namba 1 basi. Neso no namba kutenga namba 2 kupita uko. Oh ni want nali munthu wanzeru ko. Sizimateka. Bwanji muoneka yenu. Eh? Bwanji muoneka yenu chini. Nthawi basi. Nthawi. Nthawi sikhala mbali ya munthu nthawi zonse iya. Iwe akunama. Anali mphunzitsi ntoni umo. Anakuuza ndani? Akaphunzitsa sukulu ina explore kuno kwambiri. Anakuuza ndani? Anachosa ntchito. Amakondo fusi ana sukulu, amakondo mafusi ana sukulu. Iwe ndikuti zimulatu kuti chikwapo chili kuti. Iwe kupanga chibongo chonse bwanji. Iwe lero iwe sumaziwa. Ukuziwa kuti nditha pano ndikakumenya bambo ako akuona. Ungandira kuleni choncho kuti ndimafusira na sukulu. Zoona zimene. Bodi muzi mose munalesa amaziwa. Muzi mose munalesa amaziwa ndani. Munene kuti maziwa amanena kuti amaziwayo ndani ndipite kunyumba kwacho ndikaputizimulira kuti muzi mose munatha amaziwa. Ana chipongo mulephera. Mukati malaya usapisira choncho zoona zimene makulala imirire imirire. Nami ndopisa baba. Ndi makusana sukulu. Penga uzukulira mukuti wewe misaraka tinachana. Madam Farai, pepani. Kumaza zolowera sotuka tumbwanji mukuitana masana zuwa ali kuswa ntengo. Ndifuna ndipite kuseri ku toilet. Ndiye ndimati zindane mukhaloko. Mati bwanji? Ndifuna ndipite ku toilet madam. Ndiye mpaka nakumachita kuna kuti ndikufuna ndipite mwakuti mwakuti osangonyamuka kumangopita bwanji. Ndikupangira zoti mwina mu shop mukhoza kubwera mu. Ya tatenda zipita noko, tatenda pita noko. Kubwera. Sobano chikatere. Kulongeza katundu amalongeza nthawi zino. Mukutana? Mwanena kaletu kuti ndikulongeza katundu. Ndiye nthawi zino. Nthawi zino. Ndi nthawi kuti bwa. Oho. Mama onse unaluti. Ndikulongeza katundu ichi chifukwa chona kuti ndili ndi ma program kuti ndizipita uko kunyumba kumzikapemphera. Bwa. Ndiye ndipere kulongeza katundu. Kupemphera nthawi zino? Oh, ili ndi nthawi so yopemphera. Musachite mantha atu apa ngati kuti ine mwina mukuona ngati kuti ndabwera apa kuti ndizanene za manager Morrison. Za mantha palibe koma inuyo chikhalidwe chanu ndikuchiziwa bwino. Sizachikhalidwe, sizachikhalidwe. Ndati sindinabwerere za manager. Sindinabwerere za Morrison. Ndabwera inenso nani ndimafuna kugula zinthu. Ndesi ndingapite ku shop kwa anthu ena kukagula. Ndabwera ku shop yanga. Munga ine mwini acho Mr. Shoprite. What can I do for you? Yeah. Yes. The Pangolin origin. Original. Yeah, tandithandizani sugar. Sugar. Mchere. Salt. Mchere and salt yet. Ziwe salt. Then 2 drinks. 2 drinks. Yeah. 2 drinks. Sugar and salt. Yeah. 5,000. Taiga napo. Majumbo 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 simukumapikula. Lero andithera. Koma mukumapikula. Majumbo angotithera ndemuyenda nazo choncho. Apongozi sali bwino kunyumbako. 5,000. Ndikuwerengesera. Muzipangano masamu bwino bwino chifukwa apa apa zikugwira. Okay. Ndikupasa 5,000 eyo. Ndikupase 5,000. 5,000. Mupereka ndama. 5,000. Eni. Ababa apongo zanu. Ndilandireni kaye tumuzinena bwino zanu. Akaphike ndiwo zinazo. Ah, za Morrison iyayi nangobwera kuzagula. Sindikukambanso za Morrison iyayi. Zikomo. Eya, sindikukambapo apa za manager iya. Usimandigulira? Iyayi, a farai. Sindinabwera tikuti tizakanganepo apa. Wamva eti? Apapa ndikupita. Ine simundigulira? Kuti chani? Tangotenga ndizapereka. Tangotenga ufuna cha? Si drink? Tenga imodzi ndizapereka. Ndizapereka. Pangolini, pangolini. Giringande. Go in Mr. peace. Shoprite. Let me go and pray. The owner. Huh? The owner. Zamanijalazo nthawi yacheka kwana yoyikika abwera. The owner. Zamanijala ndiye kuti chani? The owner. Ankolo mupitirize kumalota zamanijala wanuyo. Azakhala kuti. Nthawi yoyikika ikakwana. Akubwera. Oho. The owner. Makupasanule the owner, the owner ndiye mwana wa ndani. Tazingopita nuko. Manejala manejala abwere pano. Akati ndi masoko ngapena pachi. Ndisina bambo awo. Mabwera mwasamba mmanja. Ayi. Chili chani? Chili tapita ni mukasambe mmanja uko. Zaumve basi. Osamati iyayi iyayi. Muzisatira njira zabwino za ukhondo. Padziko pano pali matenda mbirimbiri. Pita ni mukasambe za uchisizwe ine iyayi. Sinimafuna zimenezozo iyayi. Why can't you do things properly? Yeah. Mr. Shoprite, the Pangorini original. Katundu wa boma 2025. Ay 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 ay. Anamuna. Ay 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 ay. Namwe. Bwanji. Bwanji. Vulo ndiya. Ndetu basi matakwana ndi munthu ndilesa kuna yankhula ndine. Sine mambo ngana mandira na. Sine yankhula nani ngomunira zenya. Oh. All right. Okay. Chachitika ndija. Mowa ulipo palibe. Mowa ulipo. Koma ineyo sindifuna kugulitsani mowa. Ndipo sindizakugulisaninso ndi mowa ineyo ndakazanu. Bwanji vuto ndi chani? Vuto mwafusakazanu kwanu kumusandifuseni. Namo. Bwanji. Ndati vuto mwafusakaza musandifuse ine. Mwanga kuyambira lero sindizakugulisani inu. Musavulire kumabwa muzagula mowa kuno. Akazi singazagulisenso. Lusaka ujini sabato ndangopeza. Sabato kuisaka ukuiza isaka kumapazi kwanga nditagona pa mpando pano ukuyang'anayang'ana chanu. Yeah, madam. Kuteko ndafufuza muzipinda mwina mosemu. Muzipinda zache za ndani. Kodi mwanditola ine pa khomo pano izani munthu ndikugona ine kumabwera pano kumaza ndisokoneza tulo munthu ndagwira ntchito usiku onsewu kumati ndifuna ndipume apapa basi kumabwera pano kumaza ndisokoneza ine. Madam, pipani. Ya tatini tatini. Tatini tatini tatini. Eh, tatini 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 tatini. Iya, iya tatini isuzo ndikaipeza ndine nkazako. Usakakwatira kwanjuku kodi kukupasani malo kuti muzikhala pano so muzindizolowe. Madam. Iya, ndifuna kupuma twini. Kuyenda basi ngati nkhunda. Eh? Ah, zopanda program. These people will not leave me to be in peace. Ndaniso! Funa ndigone ine munthu uzangu pano kumakhamu kumandisokosa sokosa. Ndilephere kugona. Ndikubwera! Kuyenda kumagona. Amwali, ine ndakupezani. Simandizo bwino kuti ndi Jackson Chisime. Chisime. Muli bwanji? Ndilipo ino muli bwanji. Ndili bwino. Ine kuthamanga thamanga ako ndimati ndikufuse. Simunaonepo anaga pakudusa akazanga. Anaga. Simunamve mawu kuti mwina mache ali mbali ziti, kalowera mbali ziti. Ndazungulira ndithu konse uku koma ndati ayi ndikufuseni kuti simunaone. Itu. Ulukulankhula kukha simunamve kuti atenga direction yanji. Tsopano Achisime. Tsopano uzakulankhula kwawo uzakuamva mawu kwawo. Zikuthandizani cha. Mayi wotu achoka kalekale kunyumba. Kuti? Kunyumba kwathu. Inu mukuchokera kuti? Nali kunyumba ako. Nanga osakhala pasi bwanji kunyumba ko ndikumadikira. Bwa. Mukuziwa tu kwathu wathu ndiwanyuwani. Sono zomanguti choke osasazika. Chokeni osasazika. Ndi chipongwe tu kuna pasi. Sangasazike. Ii musadandaule akupezani. Iyayi musadandaule nazo zimenezo. Ndi ndafufuza. Kuzungulira ngati mwana. Koma Achitsime ndamapitani kunyumba. Munthu akupezani kunyumba kuno. Nanga choncho munthu anali kumazi. Inu zonena mbwerekete pwi. Inu amuna awaso, amuna muzimu zochitika so. Basi, ukamusakana kamba, kazanga kazanga usamudikira koko komwe kuba. Zuza ndizosida zimene zozo. Sumunali. Inu umu mukuona mochani? Ndikufunsa kuti munali kuti Ndeneyo ndikukufunsaniso kuti mukuona mochani umu. Mesa mwanditula ichi chinu. Nde umu muli chani? Basi. Iya idaniyankhana Chitsime mukuona umu chindi chani? Ine ndikuona kuti amene wayo ni madzi. Ndiye mukundifunsa kuti kuchoka osandiuza ine kuti mukupita kumadzi. Chitsime nthawi zina zake muzikhala serious mwamva? Koma munavinidwa inu? Ine mene ndimachoka pano munalipo inuyo? Ndayang'ana yang'ana kose kulephera kuita inu munakona. Ndisapita ku toilet. Ndeni so olokungayankha kuti olokungomenya chise kokokoko ine sindikanaziwa zona ndoti muli toilet. Toilet yachotayikira iyi. Inu zona ine ndikamati ndipite ku toilet ndizikutsazika kuti pano pa madam. Please madam. Ndikupita ku toilet. Nkhani ndiyo tichana. No. Nkhani ndiyo kuti sindinabwere. Mwambo wa banja sindinabwere. Ndinapita kumadzi chabwino sindinakutsanzikeni. Pepani. Ndabwera ano panopo. Pali nkhani ina? Nkhani ilipo. Yoti chani? Kuchoka osasazika. Achitsika. Ine mkazi wotero ndi mwana ndinali mbwezi ndabwera kalekale ndapeza kumene kucha laini ndayamba kudikirira apo oloko mwali muli olokukoleza mbawula kuti akazanga apita kumadzi kaya ndikoleze mbawula kasi ndapita koma mufuna mudya apapo simunganakoleza loko mbawula koma basi malongolola ndi zimene de malongola ndifalayo ukoko ndikoleze mbawula ine zimene malongola ndifalayo ukoko ndikoleze mbawula ine musakoleze mbawula kuti mwatani ine tisinufuna zambana ndini oho mwamve koma ndakuuza ayi inu ndakazanga kodi apapa linkhani tikangane apapa linkhani yoti tikangane tizikhala banja la mkaka ndi uchi ayi simene tizimvana bwino ndikufuna ndikoleze mbawula tizimvana bwino bwino tizimvana bwino bwino wamva iwe si iweyo ndakumva ineyo ndikamakhala pakhombo ndikamati first lady nimanena iweyo iwenso inunu musalimbikire zolongola kuti mupitirize zolongola cholinga muyambireso zanu zomandimenya zija zimene zija paja zinati iya ine zomenyana ndi munthu wamayi iyo ni mbiri yakale ona nola pazuwa amene mwayima muchito panga thukuta phokoso mesa mathamangathamanga mathamangathamanga kusakasaka ninu ndazungulira konse kuti ndatani pali nkhani apa musampange choncho I am warning you. Siwe waima siwe ayi koma ndaticha kuchoka pa khomo osasazika sitimagwirizana koma zomenyana menyanazi ine sizakugwira thupi lako chifukwa ndiye pilo langa iweyo wamva wamva iwe ndikuuziretu zimene zozo ndili kuseri kundakhala pasi pa mtengo apo mukapakapaka zanu za nsima ndi zina zotero mundidziwisa chifukwa ineyo ndi first lady mwamva ndisamachule ma first lady anthu ena acheyayi ine ndimakunyadirani inunso mukandiona ine muzinyadiranso kuti president wanu ndine banjamo ndakumvana chakwera anga ndakumvana ndani nati ine bambo ndi Jackson Chisini. Kulija. Oh, simulangu. Iya iya zizi watu. Sibadu ndio simunamona bo, simunamona bo zungu. Iya kulija. Tunapenda kwenda iya hii. Yauze. Tunapenda kwenda nakaza kufanya hivi. Yasimama muhanga tu muntu. Aziwe. Kama ndiakazanga. Muzi mulolo mfumo mazote wa ndiakazanga. Nisimamuhonga mutu. Nimaje makomwa chama ya. Ayi ayi. Sikulimba nalo koma ndikuauza. Marako kugwira nikono kumaenda kubera ku. Ziye nika kwakuza. Ngobwerera kuti munini kodi kupera uzungu baka. Ya iwe sizi kukuza toto. Musakwatiwe. Musileze kukoza. Kwaje Mungu enda ndiziko toto. Valero. Iziko. Iya iya iya. Chibwana chomwe mabwera kubwalo utasuta katundu siku. Munthu ukadali akutupeza ni mali. Ukalilire uzungu. Ukalilire uzungu. Uli munthu wakuda abale. Ndilako juzi ndilako. Iyo savala juzi ndaluli doro bwana. Chipewa Acha mazi acha. Azimai kutenge ngani sikukuza ni kumari. Pangapo cha. Afu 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 afu. Ah, maswera bwanji nonse? Taswera. Next. Ndene ndisaname zinandikhuza nditakhala pasi. Chifukwa ndonazala padera aja andidayisa nthawi. Chifukwa nthawi imene ndimakhala ndiwo ndimapangana za chinkhoswe. Panali amuna ena amandifuna. Koma nene ndimakana kuti ndi mamuna. Ndene kudanena kwanga nkokuti apadera akuti abwera ndi akazawo. Koma ine mundithandiza bwanji chifukwa ndidayisa nthawi yanga. Ikokere nthawi yako. Eni mtima wanga wonse unali pa ndani? Unali pa iwo ndimati ndapeza mamuna. Azimai ndikufuseni. Kodi banja limangotanga tiswichi ya magesi. Ai. Kete pata, kete pata, kete pata, kete pata. Banja. Ai. Basi mtu akangokangana ni mkaza che nyumba, wina ndikunyanyala kumapita kwao. Basi inu mwati mukalowemo nyumbamo. Ngozi. Limakhala choncho iyo. Limakhala ngozi. Muli ndi vuto azimai, muli ndi vuto. Chifukwa watu ni misala. Iya iyi musati awangada kuti kakamilene iyi ni misala. Chifukwa tingano ndi atesa nthawi yachita kutesa nichi. Mafuna mpange chani pa Malawi pa. Ndiyeno zimene zichitike pano. Ndimvetsetsetu bwinobwino. Mukundimvetsetsa? Mupita kuseriku mukachose china chilichonse chimene mwavala. Ndikati china chilichonse mukuziwa. Mwandimvetsetsa? Eyi. Azimu samafuna zopepera, samafuna zachibwana. Ndati muzuke pamenepo mupite kuseri.